Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, аефир аҟны иҟоуп есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограммаҟны ишәҳардыруеит амчыбжь аҩнуҵҟа имҩаԥысыз иаҳа иалкаау хра злоу ажәабжьқәа. Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны имҩаԥысит амилаҭтә спортқәа рфедерациа хада иалхразы аилатәара. Уи иалахәыз аԥшьгаратә гәыԥ еицҿакны рыбжьы ирҭеит Адгәыр Гәынба. Иара амилаҭтә спортқәа рфедерациа хадас далырхуеит. Ҿыц иаԥҵоу афедерациа ҳтәылаҟны итрадициатәу аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рырҿиареи аицлабрақәа реиҿкаареи уҳәа иазкызаауеит. Аспорт уажәларратә еиҿкаара аԥҵаразы аилатәара иалахәын Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Лакрба, абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭыркьыл, адунеи зегьтәи аԥсуа базатә конгресс абаҩрҵәыреи аҿари рырҿиаразы аҟәша аиҳабы Валери Берзениа уҳәа ҷыдала амилаҭтә хәмаррақәа адгылара рызҭо. Аилатәараҟны иазыӡбан аԥсуа милаҭтә спортқәа рфедерациа ҳтәылаҟны аиҿкаара шхымԥадатәиу, уи шәышықәсала абиԥарацыԥхьаӡа ихадаратәу аԥҟарақәа еиқәырханы иааргон, аха аамҭак азы уи гәыгәҭажьын. Ари ҳара ҳмилаҭ, ҳқьабз, ҳкультура ауп, ҳара азин ҳамам ари аспорт хкы ҳмырҿиар ҳәа азгәеиҭеит Рафаель Ҳамԥар. Федерация по национальным видам спорта должна была уже быть давненько юридически зарегистрированная, как полагается нашим законодательством. И огромная заслуга Аслана Кутиевича и Олега Константиновича, что именно в спартакиадах, да, уже есть виды, где проводятся соревнования по национальным видам спорта. Это наша идентичность, это наша культура, это наши традиции, и мы ни в коем мере не можем об этом забывать и не развивать. Афедерациа аиҿкааразы иаԥҵаз аԥшьгаратә гәыԥ еицҿакны аԥсуа милаҭтә спорт хәмаррақәа рфедерациа хадас далырхит Адгәыр Гәынба. Иара аԥсуа телехәаԥшраҟны адырраҭара «Аспорт адунеи» анымҩаԥигоз аамҭазы амилаҭтә спорт хәмаррақәа ирызкыз арубрика аԥшьигахьан, урҭ рыҭҵаареи раларҵәареи хықәкыс ишьҭыхны. Анаҩс аимҵақьачареи аркьылеи акьаброуи хылԥахаси уҳәа ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабрақәа мҩаԥигахьан. Иахьагьы Аԥсуа радио адиректор иусура хада анаҩс амилаҭтә спортқәа рӡыргареи рырҿиареи инапы алакуп. Аԥсны иҳамоуп аԥсуа милаҭ хәмарра хкқәа рацәаӡаны. Урҭ рызегьы ҳара рырҿиара ҳалшоит ҳәа ҳҳәаргьы иҳаламшар ҟалап, аха ихадаратәу ҳәа иҟоуп, нас, иаҳа массатә ҟазшьа змоу ахәмаррақәа иаҳа ахшыҩзышьҭра рыҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳа нас аинтерес зҵоу иҟоуп ахәыҷтәы хәмаррақәа, иҟоуп ақәыԥштә хәмаррақәа, иҟоуп иаҳа хәыҷык ижыцәоу рыхәмаррақәа, убарҭ аклассификациа рызутәуп, урҭ зегьы афедерациа аԥхьаҟа ишьҭоу усуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан жәа-командак, Аԥсны жәа-командак аимҵакьачара мацара аганахьала аҽазыҟаҵарақәа цоит. Проектла иарбоуп ҳәаанырцәтәи ҳашьцәа Ҭырқәтәыла инхо, убраҟагьы ацара азгәаҭоуп хаҭала, нас амҩа ҳамоуп, убрахь уаҟа иазыҟаҵаны абра иааганы, ҳара ҳтәқәеи дареи еицырхәмарны агьина ҳәа абас абри атәыла радыԥхьалара азҵаарак аӡбоит, аҩбатәи ҳара ҳаҩныҵҟа ҳкомандақәа ҿиоит, ажәлар ирбаратәы иҟалоит, иахьа командақәас иҟоу ҳәа шәҵаауазар, Ҷлоутәи акоманда ыҟоуп, Лыхнытәи акоманда, Афонтәи акоманда, Аҟәатәи ашкол, актәи ашкол, егьи ахәбатәи ашкол, Ҷандаратәи акоманда азыҟаҵара ҳаҿуп, Цандрыԥшьтәи акоманда, жәа-командак рҟынӡа Ԥақәашьтәи акоманда, абас нас азыҟаҵаҩцәа аԥҟарақәагьы еиқәыршәаны иҟоуп, нас уигьы нас ишьақәырӷәӷәоуп ҳәа узҳәом, аха хадаратәла ԥҟарақәас иамоу амҩа иқәнаҵартә еиԥш абас еиԥш аҽазыҟаҵаратә усқәа цоит. Ҿыц афедерациа хадас иалху Адгәыр Гәынба дырзааҭгылеит аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рырҿиаразы иаԥшьгоу афедерациа ахықәкы хадақәа. Насгьы ҳтәыла ашколқәа рыҟны уи аганахьала аусура шаҭаху азгәеиҭеит. Егьырҭ аспорт хкқәа зҽазыҟазҵо аспортсменцәа амилаҭ хәмаррақәа анырзацлалак, ицхыраагӡа духоит, иҳәеит иара. Даараӡа ахшыҩзышьҭра раҳҭоит ашкол аҿы аус зуа абаҩрҵәыра арҵаҩцәа. Убри аҟынтәи Аԥсны аҵарадырра аминистр ҳара иаҳусеицура хымԥада иаҭаххоит, уи аҟынтәи нас анаҩстәи ҳусураҿы иарбахоит ҳаиқәшәарақәа. Нас апатриотизм аганахьала рааӡара аҟны ари аус иахәоит ҳәа иуԥхьаӡар ауеит, избанзар уаҟа иарҿио даараӡа ирацәоуп, махашьахалатәи ӷәӷәахоит, ирлас алкаа аҟаҵара, ииашаны ахәыцра, аԥсҭазаараҿы ахымҩаԥгашьа иаша, уи нас аспорт хкқәа зегьы иурҭозар ҟалап, аха ианмилаҭтәу иаҳа аҭакԥхықәрак уднаҵозар ҟалап, убригьы ҳара ҳхықәкы иарбоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс аҟны апроект рымоуп аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рырҿиара, хадаратәла аимҵакьачара. Дара ақыҭақәеи ақалақьқәеи ашколқәеи рыҟны аҟазаратә классқәеи ахәмаррақәеи еиҿыркаауеит. Уимоу, уажәшьҭа турнирны амҩаԥгара шыргәы иҭоу атәы иҳәеит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс абаҩрҵәыреи аҿари рырҿиаразы аҟәша аиҳабы Валери Берзениа. Ихадаз сара сшазхәыцуаз ала, сара сқәыԥшуп, аха сыздырам, убас сазхәыцуан. Иахьынӡаҳалшо абри есышықәса даҽаџьара ҳаԥшуеит, даҽаџьара ҳдәықәлоит, уара удәықәлоит, аха уара уҩнаҭа роуп иахьа, уара ухатә ҭоурых умоуп, уара ухатә культура умоуп, уажәы ҳаанымгылаӡакәа егьырҭ ҳанрышьҭоу, уа хәыҷык уахәаԥшыр иуҵар ауеит, аха ҳара ҳаҳтәқәа, аҷкәынцәа аӡӷабцәа ус иоуп, иахьа ҳа ҳтәқәа ҳара ҳкультура рҭахым, ҳара ҳаспорт рҭахым, иааҳәны даҽаџьара ицоит. Убри аҟынтә уажәы ҳалагеит ахәыцра шьаҿа-шьаҿала, аԥхьа ҳара хәыҷык иаҳзеилкааӡомызт, нас ахәмарра уаналаго, ухалагьы ухшыҩ аԥнаҟара иалагоит, аилкаара уалагоит, уи адагьы абри ҳа ҳабдуцәа шыхәмаруаз адагьы уалагоит ахәыцра уажәы аспорт ҳасабала, абри апрофессионалтә аспорт ҳасабала аԥҟаррақәа уҽуԥсахыр ауеит, избанзар, ахьӡы усҟан ианыхәмаруаз, Ҷлоу иалагон ахәмарра, Ԥақәашь иҩны ицон, ус, аплощадка ҳасабала акгьы рымаӡамызт, аха. Аԥшьгаратә гәыԥ иалахәыз ргәаанагара рҳәеит, дара еицҿакны иазгәарҭеит амилаҭтә спорт хкқәа рҿиара аҿар рацәа рнапы ахьаларкыз шгәахәара дуу. Аҳәынҭқарра аҟынтә дара адгылара рҭахуп, иара убасгьы аиашьаратә республикақәа рҟынтә ҳара иаҳзааигәоу ркомандақәа алархәны аицлабрақәа еицымҩаԥыргар лҵшәа бзиахоит, иҳәеит Баҭал Ҳагәышь. Ҳара иахьа зегьы акажьра ҳаҿуп, ҳбызшәа каҳажьт, ҳҳәынҭқарраҿы ҳтәоуп, ҳаԥсуара каҳажьит, зегьы акажьра ҳаҿуп хәыҷы-хәыҷла. Арҭ аҷкәынцәа иахьа ишьҭахьтәы ишьҭаҳхуеит ҳәа иаҿуп. Ацхыраара рҭаххоит. Аха ари иналаԥ-аалаԥало ицаны рхатә ҟәрышьқәа рыла, мамзаргьы аҟаҵара уадаҩуп, ижәдыруазааит. Убри изыҳәаны иҟаҵатәуқәоу ацхыраара рыҭазар, абри иааганы араион цыԥхьаӡа, аӡәаӡәаӡәа акәзаргьы, иааганы абра аҭагылазаашьа рыҭаны иддырҵазар, дара неины рраионқәа рҿы деиддырҵоит. Аԥсуа милаҭ хәмаррақәа иаҳхашҭхьоу рацәаны иҟоуп. Ҳара иҳамоуп аиҳабацәа, урҭ аԥҟарақәа бзиаӡан издыруа, изгәалашәо. Насгьы аԥҟарақәа рыԥсахра мап ацәыркуеит, ус ишыҟоу аныжьра иаԥсоуп. Уи уԥсахыр агьама цәыӡуеит ҳәа азгәарҭеит аспециалистцәа. Аҵара министрра, абар акыр шықәса ҵуан, 15 шықәса ҵуан, да, Олег Лакрба дааин, абас ажәалагала ҟаиҵеит, иалаҳкылап аԥсуа милаҭ хәмарра ҳәа. Иалаҳкылеит. Ашьха ахалара, ахаҳә арԥара, аҵаргыла ахыԥара, алабашьа аршәра. Ахәыҷқәагьы даара бзиа ирбон. Иара абри аспартакиада имҩаԥысуеит ҩ-етапкны. Актәи аетап араионқәа рҟны, ақалақьқәа рҟны, убраҟа имҩаԥыргоит, убраҟа иалкаахаз рыла ишымҩаԥысуа ҳара ҳаспартакиада. Нас абри аспартакиада аҟны ҳшааиуаз абри шьҭа ҩышықәса ҵуан, иалаҳкылеит ахыци ахәымпали. Уигьы аԥсуаа бзиа ирымбои, уигьы аԥсуаа ртәоуми, убригьы иалаҳкылеит. Аԥҟарақәа шыҟоу иаанхап. Ари аԥсуа милаҭ хәмаррақәа анырӡбоз, ус иара иҭаҳәцааны ҽнак иҟамызт, ҩышықәса иҟамызт, шәышықәса ари сауахыҵуагьы аӡәгьы издырӡом. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны 10 командак инарзынаԥшуа аимҵақьачра рҽазыҟарҵоит. Урҭ рыбжьара шьҭа ԥышәа змоу командоуп Ҷлоутәи. Абас еиԥш зехьынџьара иҟаз агәыбылра ҳангьы иамоуп, сыздырам, макьана хар ҳамамшәа ҳаауеит сгәы иаанагоит, наҟгьы ацаҳҵап ҳәа ҳгәы цәгьа амҳакәа иҵегьы ус ҳзеицуан, нас зегьы ишәҳәо сазыразхоит, ҳәарада. Хар имгакәа, афедерациа анаҩс азин амчра аиуразы иахәҭоу ақьаадқәа зегьы еидкыланы ашәҟәы иҭагалахоит. Анаҩс апҟаԥҵәа инақәыршәаны амилаҭтә спорт хкқәа рырҿиаразы аусура иацырҵоит. Аԥсуа қьаад асҩыс абри Нанба иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Маиҟәаԥ имҩаԥысыз «Теннисные каникулы в Смеш» ҳәа хьӡыс измаз атурнир аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит. Иара деицлабуан ҩ-категориак рыҟны, аиԥыларақәа зегь рыҟны аиааира игоит. Сабри аԥкьаҭ-ампыл дазыҟалҵоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Елиза Беҭакәуциа. Ну, там встретил очень много опытных соперников. Ну, было сложно играть, но я выиграл их всех без единого поражения. Играл я в двух категориях: до 15, ну, в своей категории, и до 19 лет. И вот в обеих категориях я занял первые места. Соперники были сложные, продолжаю тренироваться усердно. Вот, к турнирам буду готовиться. А конкретно к каким турнирам? Ну, ещё щас не нашли, но вот будем смотреть, к каким турнирам. Какой у тебя график, вот как у спортсмена, летом? Иду на тренировку, прихожу, читаю, потом иду на математику или на шахматы, потом иду на лёгкую атлетику. Может две тренировки по теннису быть, может быть одна тренировка по теннису, может одна по стадиону. Ну, от погоды зависит ещё. Спасибо своим тренерам по лёгкой атлетике, Лидии Викторовне, и своему тренеру по теннисе, Акуца Элизабет Валерьевне. Без них бы я не добился таких результатов. Ирыцҵоуп аицлабрақәа ашкол хәыҷқәа еизго ркомандақәа злахәу ареспубликатә спартакиадаҿ. Уи мҩаԥыслоит иааиуа амза 24-нӡа. Ари амчыбжь азы аспартакиада аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла аицлабрақәа. Шәахәаԥш аспартакиада аартра шымҩаԥысыз. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара 17-тәи ареспубликатә спартакиада хацыркуп Аҟәа. Уи аартра далахәын Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа, уи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа, аспорттә еилакы ахаҭарнакцәа. Инал Габлиа аспортсменцәа мыз дуӡӡак имҩаԥысуа аицлабрақәа рыҟны аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иахьа иааҳартуеит 17-тәи ареспубликатә ахәыҷтәы спартакиада. Ижәдыруеит иара 17 хкы рыла ишшо. Иахьа атлетика ласала ҳалагоит. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәала, ақәҿиара, аиааира дуқәа шәгалааит, иахьагьы, уаҵәгьы шәԥеиԥш лашазааит. Аԥсны азы шәцеит лашаханы, абра аҩыза спортсменцәа ҳамоуп ҳәа шәықәгәырӷьо Анцәа ҟаиҵааит. Анаҩс аицлабраҿ ишаԥу еиԥш иарҳәан Аԥсны агимн, ишьҭыхын абираҟ. 17-тәи Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыспартакиада иаартуп ҳәа иԥхьаӡазааит. Аспартакиада апрограмма иалоуп 14 спорт хкы. Уи атлетика лас, ашахмат, абокс, адзиудо, аԥкьаҭымпыл, зхы иақәиҭу ақәԥара, асамбо, атлетика хьанҭа, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, анапылампыл, иара убасгьы иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы ҿыц иалагылаз аԥсуа милаҭтә спорт хәмаррақәа, ахыци ахәымпали рыла ахысра рыхкқәа. Аспартакиада иалахәугьы Аԥсны араионқәа рҟынтә иаашьҭоу еизго ашкол хәыҷқәа ркомандақәа роуп. Урҭ аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа роуп. Аԥсны аҵара аминистр идҵала аспартакиада иалагаанӡа ашкол аҵаҩцәа заанаҵы аԥышәарақәа арҭеит. Аспартакиада аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭаркьыл. Аспартакиада мҩаԥысуеит ҩ-хшарак, ҩ-етапкны. Актәи аетап араионқәеи ақалақьқәеи аҵара ҟәшақәа рнапхгарала имҩаԥган Аԥсны араионқәа рспартакиада. Убраҟа иалкаахаз рыла ишьақәыргылан еизгоу араионқәа ркомандақәа. Убарҭ роуп иахьа абраҟа абри аспартакиада иалахәу. Иҳаҩсыз ашықәсқәа ирыҽҳарԥшуазар, аспартакиада иалахәын 1200-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара акырынтә иазҳаит, ари иарбага бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Ҭаркьыл. Иара абри аспартакиада угәы иаахәаратәы иҟоуп есышықәса рхыԥхьаӡара шазҳауа. Иаҳҳәозар, актәи аспартакиада аҟны имҩаԥаагоз 500-ҩык ахәыҷқәа алазҭгьы, усҟан бжь спорт хкы рыла ишьақәыргылан. Иахьа ҳазԥшуп 1200-ҩык инарзынаԥшуа 14 спорт хкы рыла. Араионқәа рҟынтә иаашьҭоу ахәыҷқәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҳарџьала, дара Аԥсны аҳәынҭқарратә Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны рыфара, рыжәра зегьы еиҿкаауп. Убраҟа инхоит. Ари мызкы инарзынаԥшуа имҩаԥысраны иҟоуп ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Аспартакиада актәи амш азы аспортсменцәа рҟазара аадырԥшуан атлетика лас аҟны. Араҟа ирзаԥҵан аҭагылазаашьа 100 метрак адистанциа аҟны аиԥхныҩларазы. 100 метров сыҩуан, актәи аҭыԥ аанызкылеит. Шьҭа афинал ахь ҳаиасып, ибзианы схы сырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Афинал уа иарбан дистанциа? Уагь 100 метров, шьҭа иаиааиқәаз еицыҩуеит. Сынтәа аспартакиада шәышԥазыхиоу, иарбан ҭыԥу шәзықәгәыӷуеи? Акоманда бзиоуп. Срықәгәыӷуеит. Ибзиан ҳхы ааҳарԥшуп ҳәа срықәгәыӷуеит даара. Ҳара 40 ауаа ҳаҟан, аха ҳмаҷны ҳауп, абжаҩык изымааӡеит. Избан? Ичмазаҩуп абжаҩык. Иарбан лҵшәақәоу макьана иахьазы иаашәырԥшуа? Сара абыржәы сыҩуан 100 метров аҟны, уаҟа аԥшьбатәи аҭыԥ ааныскылт. Ареспубликатә спартакиада хыркәшахоит рашәара 21 азы. Убри аамҭа иалагӡаны ҳашкол аҵаҩцәа еиндаҭлараны иҟоуп анаҩстәи аицлабрақәа 11 рҿы. Асида Саӷариаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса каратэ Шотокан ахырхарҭала аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи рзы арҵаратә семинарқәеи аԥышәарақәеи рымҩаԥгаразы Урыстәылантәи Аԥсны иаҭаауеит зԥышәа ҳараку аспециалистцәа. Сынтәа уи мҩаԥысуан ҳазҭоу амза 25 инаркны 27-нӡа. Иарбан ԥышәоу ҳазыҟаҵаҩцәа ироуа, насгьы иабанӡахадоу ас еиԥш аиԥыларақәа рымҩаԥгара? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аилкааразы аспециалистцәа ҳрыҿцәажәеит. Есышықәса аԥхын аамҭазы Аԥсны акаратэ Шотокан КЗХ Афедерациа анапхгара еиҿнакаауеит жәларбжьаратәи каратэ Шотокан аԥҟарақәа инарықәыршәаны аспортсменцәа рзы арҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәеи асеминарқәеи аԥышәарақәеи. Урҭ реиҳарак зызку ахәыҷқәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа иахьынӡарзыхиоу агәаҭара, иреиӷьу ралԥшаароуп. Иалахәуп мызқәак раҟара зҽазыҟазҵо реиԥш аԥышәа бзиа змоугьы. Урҭ инарыгӡоит еиҳа инеиҵыху аҽаршьцыларақәа. Сенсеи Ахра Абыхәба иазгәеиҭеит ас еиԥш аԥышәарақәа рымҩаԥгара ҳкаратистцәа рзы ишхымԥадатәиу ҳәа. Абри World Karate Shotokan КЗХ Union, то есть жәлабжьаратәи Шотокан КЗХ, убри аплан ишабу ала, иахьа жәлабжьаратәи асеминар иацы ҳалагеит. Актәи асеминарқәа, тренировкақәа ахәыҷқәа иахысхьеит. Иахьа даҽа тренировкак ҳамоуп. Нас аҩбатәи амш аганахь ианцо аамҭа аԥышәақәа рҭиуеит ахәыҷқәа, хәыҷгьы дугьы. Арҵаҩцәа рзыҳәангьы ыҟоума асеминарқәа? Арҵаҩцәа абыржәы ибо ари аҩбатәи аҟәша ауп, аҩбатәи аҟәша уи мастер-класс ҳәа изҿу, уи еиҳа дуқәа, насгьы асудиақәа, аколлегиа излоу, убарҭ рзоуп асеминарқәа абыржәы аиҿкаара ицо. Аԥсны дыззымдыруа маҷуп Дмитри Кобзев, тәыла каратэ Шотокан афедерациа анапхгаҩы, каратэ Шотокан адунеи зегьтәи аидгыла ахада ихаҭыԥуаҩ, жәларбжьаратәи аттестациатә комиссиа ахада, аӡбаҩцәа реилазаара аиҳабы ҳәа дыԥхьаӡоуп. Иара жәларбжьаратәи аԥҟара ҿыцқәа рыла аспортсменцәа аԥышәарақәа ирхижьит. Совсем недавно закончился Кубок мира, который проходил в Москве, и команда Абхазии выступила очень хорошо. Я лично видел большой шаг вперёд в технике абхазских спортсменов. А совсем скоро, в августе месяце, на территории Абхазии традиционно будет проходить Кубок Йошитаки Фунакоши, когда съедутся очень многие спортсмены из других организаций. И моя задача сделать так, чтобы повысить уровень судейства у абхазских спортсменов, чтобы сформировать хорошую судейскую коллегию. И на этом семинаре мы, помимо выполнения каких-то традиционных технических приёмов, ещё и обучаем абхазских спортсменов судейству. Аспортсменцәа инарҷыданы Дмитри Кобзев хаҭала аӡбаҩцәеи азыҟаҵаҩцәеи рзы аҟазаратә классқәеи аԥышәарақәеи рзеиҿикааит. Маҟацыԥхьаӡа аиуразы апрограмма ҷыда иахысроуп акаратистцәа, иҳәеит Кобзев. Сегодня мы работали над некоторыми элементами поединков, чтобы адекватно и правильно судейская коллегия оценивала эти поединки, потому что судьи, как правило, это субъективное мнение. И от профессионализма судей зачастую зависит, кто побеждает. Если судейство не очень квалифицированное, то не всегда самые лучшие спортсмены выходят в финал. Вот чтобы этого не было, нам нужно и поработать самим, друг на друге посмотреть, какие удары проходят, и потом посудить эти удары, чтобы на соревнованиях судьи как можно больше объективно оценивали результаты. Ҳазҭоу ашықәс азы каратэ Шотокан азы Аԥсни уи ианҭаҵи аицлабрақәа маҷымкәа ирзыԥшуп ҳаспортсменцәа. Уаҟа ҳкаратистцәа аҽалархәрадагьы рԥышәа еиздырҳауеит, иҳәеит Абыхәба. Ҳаԥхьаҟа абри август амза ду анаҟало, абри атурнир ду есышықәса традициала иҟаҳҵогьы, убра аԥышәа дуқәа иҵегьы ахәыҷқәа ироуеит. Нас уи адагьы ари амза ииуни азыҳәа Анапа жәлабжьаратәи атурнир иҟало, убраҟагьы ааԥхьара ҳамоуп, ҳазцозар аабап. Аспортсменцәа хымш ирылагӡаны аԥышәарақәа еихьӡара бзиала ирхысит. Урҭ ирнаҭеит алшара шьаҿак ԥхьаҟа ацареи рыҩаӡара зыршаҳаҭуа даҽа маҟак аныҟәгареи. Лаҵарамза 29 рзы имшира азгәеиҭеит Аԥсны акарате Киокусинкаи афедерациа хада, жәларбжьаратәи акласс змоу ақәԥаратә хкқәа рҟаза, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьо Витали Чаҭанаа. Аспорт арҿиараҿы злагала ду аҟаза изкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Витали Чаҭанаа ақәԥаратә хкқәа рҟаза, напышьашәалатәи аиндаҭларатә хкқәа рзы жәларбжьаратәи акласс змоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеран. Издыруадаз Витали Чаҭанаа ақәԥаратә хкқәа дрызҟазахоит ҳәа. Иара дшыхәыҷӡаз ашьапылампыл асра далагеит, анаҩс ахысра иҽазикуеит, дагьаԥсахоит аҩбатәи ақәыԥштә разриад аиура. Акарате ахырхарҭала аҽазыҟаҵара далагеит 15 шықәса анихыҵуаз, аха 1989 шықәсазы Аԥсны иҟаз аполитикатә ҭагылазаашьақәа иахҟьаны аҽазыҟаҵара амҩаԥгара азин имамызт. Абхазов старались ущемлять, и здесь, думаю, давай я займусь. Но нашёл вид спорта, но в этот вид спорта почему-то абхазов, именно в каратэ киокушинкай у нас был тренер, приехавший из Грузии, из Тбилиси, не жаждал брать абхазов. Мне повезло, у меня соседи были, ребята, которые занимались. Благодаря им абхазов в спортзал абхазы попались. Хороший костяк абхазов был, это мои соседи, мои друзья. Многие, кстати, прошли войну, прошли под разными специфическими профессиями воина. Витали Чаҭанаа 1992 шықәсазы Аԥсуа гвардиаҿы арратә маҵзура дахысуан. Иара Бабышьра ақыҭаҿы иҟаз аԥшыхәратә гәыԥ Каҭран командаҟаҵаҩс даман. Попал в полк. Буквально проходит неделя, учебка проходит, и мне говорят, что набирается, спортсменов выбирают, всё, отряд такой серьёзный. И я слышу, кто что, узнаю. Владимир Анцупов, Аслан Зантария, командир отряда «Катран», разведдиверсионная группа, Варда Миквабия, там такие, Резо Гогия, бедный, закончивший Рязанское воздушно-десантное училище, прошедший службу в ВДВ. Вот я попал к таким людям, они меня выбирают. Тимур Чагава, Джидж, Герой Абхазии. Витали Чаҭанаа аибашьраан зынӡа дқәыԥшын, 20 шықәса ракәын ихыҵуаз. Когда 14, например, августа мы в засаду попали в окружение, в Мхедрионе, значит, есть лодочная станция в Бабушарах, мы там в засаду попали, шли на помощь нашим агуцерским ребятам, батальон агуцерским. В Арчах был Тольятти, такой комплекс гостиничный. Там базировались ОМОНовцы, грузинские ОМОНовцы. 15-й партсъезд, здесь нынешний Аитар, там базировались мхедрионовцы, краповые береты. А мы находились как бы между санаторием МВД в Бабушарах, санаторием МВД СССР. Катрановцы, мы базировались там, нейтрально. Именно 14 августа, около часа 10, отряд наш выдвинулся в сторону лодочной станции, в сторону Агудзера. И попали в засаду на лодочной станции. Мы напоролись на наши дозорные. Во-первых, мы шли красиво. То есть, представьте, три человека, между ними, между тремя, 10 метров. От третьего до четвёртого основной группы, которая идёт, 50 метров. И далее 3 метра. То есть идём, чтобы при, не дай бог, взрыве сохраниться. И когда напоролись на засаду, перекатывается там Тимур Чагава, Джидж был, Аслан Камкия, Кутарба, Тенгиз, по-моему, Кот мы его называли. Перекатываются, уже перестрел. Мы 10 секунд ещё стоим, нас пули не пугают. Почему? Объясняю почему. Владимир Анцупов, он в АГУ преподавал историю. Известный боксёр сильнейший был. А он ещё и ВДВшник. Он служил, то есть служил в ВДВ, когда захват Чехословакии был, Вова Анцупов в воздушно-десантных войсках СССР был. Ну, Владимиру Анцупову из-за его активной, бурной, такой шухарной жизни, он такой очень активный был и подраться любил, он не закончил Рязанское десантное училище. Но при этом опыт-то прошёл сильный. Он нас учил. Мы держали над головой щит, это до войны, и он стреляет. Мы в щит, мы в сознании, что он стреляет, понимаем, что пуля, и при этом, но страх, что над головой пуля пролетает, вот это паники, он у нас это убрал. И в первый день этой войны мы это и увидели, потому что когда пошла перестрелка, нас это не пугало. Мы могли целиться, мы могли видеть. Я тогда с пулемётом был. Аибашьра аԥхьатәи амзақәа рзы Витали Ҷыҭанаа деибашьуан Мрагыларатәи афронт аҟны. Анаҩс аԥҵарамзазы иара Гәдоуҭаҟа диасуеит Сергеи Аршба напхгара зиҭоз адҵа ҷыдақәа назыгӡоз архәҭа ашҟа. Анаҩс Владислав Арӡынба инапаҵаҟа иҟаз афронт аҿы адҵа ҷыдақәа рынагӡара напынҵас измаз ҷыдалатәи аотриад ашҟа диасуеит. 15-16 марта уже при Сергее Аршбе мы находились в группе. В этот момент мы должны были участвовать вторым эшелоном наступления после прорыва первой нашей разведки. И далее мы должны были продвигаться ниже Гумистинского моста. Но оказалось так, что наша группа, ребята, «Ветерок», в лице Тарела, Тапагуа, Адгур Бения, мои друзья там были, Одиссей Адлейба бедный там погиб, гвардеец наш. Они оказались в котловане на минном поле. И уже приходилось их вытягивать сюда. Наступление превратилось в эвакуацию. Хотелось в бой идти, а здесь приходилось эвакуировать, и наступление перешло в то, что мы спасали своих, вытаскивали убитых и раненых. Самый крайний по фронту Шубарах, выше батальона Лёсика Цугба, занимались разведкой за Сухумгесом. После расформировался отряд, перетрубация была, создался один отряд, про который я не могу сейчас сказать. Далее перешли в отряд, где выполняли спецзадания и продвигались во главе соединением фронтов и до границы. 1994 шықәсазы Витали Ҷыҭанаа акарате азыҟаҵаҩыс аусура далагоит, аха усҟантәи аамҭазы ари аспорт хкы зҽадзыԥхьалоз рхыԥхьаӡара маҷын. Убас шакәызгьы, иара гәкажьрак ҟамҵакәа, ҳҭнықалақь аҟны аҿар аспорт иадиԥхьало далагоит. Ԥшьышықәса рнаҩс Аԥсны акарате Киокушинкаи афедерациа еиҿыркаауеит. Нас пригласил Сочи, Ростов. Мы уже ездим, мы выступили, а печати нету, ничего нету, счёт нету. Мы просто звучим как, ну, как команда какая-то, как бы, можно сказать, спортивная такая маленькая неофициальная бандочка. Первые же наши поездки 5 лет Владислав Григорьевич лично спонсировал. В 98-м мы думаем, давай уже официально, потому что нам нужно выглядеть официально, ещё и в заявках свою печать ставить, когда выезжаем, представляем Абхазию. Мы тогда были доступны в чемпионаты России, участвовали в первенствах России официально. И нам помехи никто не создавал. И в 98-м мы решили и сделали вот федерацию, основались. Акарате инаҷыдангьы, 2003 шықәсазы иаԥҵан FCF напышьашәалатәи аиндаҭларатә хкы азы афедерациа. Витали Ҷыҭанаа ахада ихаҭыԥуаҩыс дҟалоит. Иара уи ахкала иахьаԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи Евразиа рчемпионатқәеи рыҟны иқәгылон ҳаспортсменцәа. Витали ари аспорт хкы азы жәларбжьаратәи акласс змоу аҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. В 98-м мы зарегистрировались, на первенствах, чемпионатах России участвовали. В 2001-м у нас уже первый чемпионат и первенство Абхазии состоялось. И мы начали приглашать ребят, участвовали мы и так, ездили на чемпионаты России и так далее. И у нас уже были призёры. Тимур Читанава сегодня, ныне в Гулибском районе старший тренер, в Агуцерах тренирует, мастер спорта, заслуженный тренер. Он в 2003 году стал серебряным призёром России. Мурадян Зураб. Саламгириев Джахар, это мой ученик, который в 2010-м, да, в финал пришёл. Там отбор сборной России тогда шёл на чемпионат Европы, по-моему, и мы создали помехи, наш мальчик. Честно говоря, он там и первый мог стать. Шьаҿа дууп ҳтәылазы иахьа аԥсуа каратистцәа рхатә бираҟ иаҵагыланы адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны иахьықәгылоу. Қырҭтәыла аганахьала иҟалалон агәынамӡарақәа ҳаспортсменцәа иреиҳау аицлабрақәа рахь рынамышьҭразы. Аха иҳәатәуп каратэ киокусинкаи азы жәларбжьаратәи аиҿкаара ҳара ҳфедерациа шахыԥхьаӡало, уи иаҳнаҭо алшарақәа рацәоуп. В Екатеринбурге проходил чемпионат мира. В 15-м году создать такие нам палки в колёса поставить и сказать, что Абхазия, да, не допустит этот, и Россия говорит, нет, Абхазия будет. Если хотите участвовать, участвуйте вместе с абхазами. Если вы, Абхазия признана Россией и в международную организацию официально входит. Если вы не хотите участвовать, не участвуйте. Грузия не участвует. В 17-м году нас опять приглашают уже, это вы в Хабаровске в 15-м году участвовали. В Екатеринбурге тоже чемпионат мира по КВЮ. Участие принимает уже, ну, около 80 стран. Опять Грузия из-за своего протеста и от того, что нас никто ни в сторону не двигает, опять Грузия не участвует, мы участвуем. Ну, честно, среди сильнейших мира, конечно, среди взрослых очень сложно выходить в финал, но в нашем случае главное, как говорится, участие, и главное, что наш флаг. Витали Чаҭанаа иааӡахьеит 1500-ҩык инарзынаԥшуа акаратеистцәа, урҭ рахьтә адунеи ачемпионцәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аиааира згахьоу. Иахьа акарате Киокусинкаи афедерациа ҳтәылаҟны қәҿиарала аус зуа аиҿкаарақәа иреиуоуп. Уи афилиалқәа аус руеит Аԥсны хԥа-ԥшьба араион рыҟны. Достижения есть, много достижений. Есть мои ученики, успехи моего ученика дети. Второй, третий мира становятся. Это Карапетян Роберт, второй мира, чемпионат мира в Казахстане. Лера Джалагония, третья, чемпионы России, призёры России, чемпионы СНГ, Евразии. Дети в разное время разные. На сегодняшний день более, наверное, на телефонах они чуть-чуть испорчены телефонами. Раньше, когда телефонов сотовых у нас не было, дети были крепче. Мы, выезжая на другие, ну, вот в Россию, мы видим, целенаправленно построены спортзалы под что-то. У нас построены, которые спортзалы, они для спорта, для продвижения, но когда проводишь соревнования, иной раз мы не можем провести достойно соревнования, потому что ни зритель не на своём месте, и мы не на своём, потому что зритель чуть ли не на месте спортзала находится, где ведётся бой. Ведёте огромную работу в тренерской деятельности, мастер спорта боевых искусств. В сложное время для нашего народа, во время нашей Отечественной войны, впереди в рядах наших старших также отстаивали интересы нашей страны. В послевоенное время, в самое сложное время вы занимались воспитанием наших спортсменов, для нас это многого стоит. Ҭарашь Ҳагба убасгьы Витали Чаҭанаа абаҩрцәыреи аспорти рырҿиараҿы еилагалазы ианеишьеит аҳаҭыртә шәҟәы. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Абзиараз, ҳаибабоит лассы.